Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat sidang pengajian jemaah Masjid Ubudiyah atau yang lebih kenal Surau Dagang katanya, yang dimuliakan Allah. Pertama-tama marilah kita ucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini untuk pertama kali saya sampai ke masjid ini. Biasanya kalau singgah-singgah di jalan, kadang dulu sering juga sholat singgah di sini. Saya hadir malam ini, yang mengundang saya pun saya tidak kenal, hanya lewat media saja. Sehingga tadi saya agak ragu, iyo iko gak masaji ini lah. Jangan lelo masaji sita. Jadi alhamdulillah tadi hujan, alhamdulillah sudah baik, sudah reda. Kita mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala yang hadir malam ini, Allah berikan sehat selalu, amin. Allah mudahkan rezekinya dan Allah berikan perlindungannya dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita tidak lupa untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sebelum mengaji, saya perkenalkanlah sedikit. Nama saya Muhammad Taufik, ya. Punya istri satu, baru satu. Ya. Anak lima, anak lima, cucu bertiga, ya. Menantu bertiga belum. Saya sudah purnawirawan, sudah pensiun umur 60, sekarang sudah 61 tahun. Dulu saya mengajar di Madrasah Sanawiyah Negeri Kuok Bangkinang. Jadi selama 30 tahun nampu berdinas, 7 tahun menghonor, 30 tahun dinasnya. Sekarang saya hanya fokus berdakwah saja lagi. Berdakwah lewat masyarakat secara langsung. Jadi dia tidak canggung pensiun dulu Pak. Tiari jadwal penceramah Pak. Malah kau tetap di Ubudiyah Pak. Bapak Ibu yang tak sempat mengikuti saya, boleh tengok di YouTube aja nanti ya. Di YouTube ada, di TikTok juga ada. Nama channelnya Buya Kami Official. Apa Buya Kami Buya? Kalau Buya Topik itu banyak orang apa? Banyak nama topik tu. Tapi kalau Buya Kami itu dan soalnya. Jadi Bapak tengok, Ibu tengok, Buya Kami. Ya semana-mana orang setel Buya Kami itu ya. Apa yang sebelah kok Buya Kami ya kan? Jadi setidak-tidaknya bisa menambah wawasan ilmu kita. Malam ini kita akan bahas satu ayat saja, surah An-Nisa ayat 36. Judulnya berbuat baiklah. Apa judulnya? Berbuat baiklah. Kenapa kita disuruh berbuat baik? Dia dunia kau tengok berbuat baik dunia. Kalau di akhirat so apa jule? Berbuat baik kepada siapa kita berbuat baik? Yang pertama, berbuat baik kepada Allah. Jadi disebutkan di dalam
Al-Quran surah An-Nisa ayat 36, wa'budullaha, sembahlah Allah, beribadahlah kalian kepada Allah, wa la tusriku bihi syai'a, jangan kamu serikatkan dia dengan lain. Jadi beribadah kok disuruh oleh Allah Ta'ala dengan penuh kesungguhan. Syarat diterima ibadah nan patamu ikhlas. Ya Pak Ibu ya. Pergi ke masjid kok jangan kerana orang. Dah malu dari orang kalau nak sampai punya orang ajan. Kan? Kita hanya inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku adalah untuk Allah. Jadi beribadah kepada Allah syaratnya harus ikhlas. Yang kedua dilandasi dengan ilmu. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Jangan kamu ikuti, jangan kamu kerjakan kalau kamu tidak tahu, tidak ada ilmu tentang itu. Makanya kan kalau mengaji kalau tidak jolly, tidak buat apa, tidak nak berpetua, nak jolly je dan apa, takut nak apa ilmu. So banyak orang yang apa namanya itu ibu sekalian tidak dilandasi dengan ilmu. Kok kita perlu beribadah kok jo ilmu. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang yang takut kepada Allah itu adalah orang berilmu. Syarat yang ketiga agar ibadah kita itu bernilai, ada namanya mujahadah, berjihad bersungguh-sungguh. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh beribadah, mencari keridhaan kami tunjukkan jalan-jalan kami. Jadi paso ibadah kok. Paso tahajud tengah malam dulu paso. Paksa sholat duha itu. Paksa berjamaah itu. Paksa puasa Senin Kamis. Nah, itu penuh mujahadah mau. Kalau nak di pasor, nak ya di pasor tu wi. Tahajud tu kalau memula waktu tahajud memberi apa. Tapi kalau letak biasa waktu 3:30 ya go ada. Pasor tu wi ya. Saya meminta kepada Bapak Ibu supaya hidup suasananya. Ada anaknya yang mau bertanya ya? Ada yang bertanya. Jadi kita beribadah kepada Allah. Wala tusriku bihi syai'a. Apa maksudnya itu? Syirik di siko maksudnya jangan melakukan ibadah kok karena riya. Riya itu syirik loh Pak, syirik kecil. Asyirkul asghar, riya itulah. Makanya ujung ayat itu wala tusriku bihi syai'a. Jangan kamu serikatkan Allah. Syirik itu apa syirik? Riya. Riya kok beramal ingin dipuji orang. Nampak orang ngalar. Itu riya. Ciri-ciri orang yang riya tak sama amal ibadah ada penuh orang je depan sendiri. Kalau ada penuh orang bayayo Allah. Bayayo Allah. Tapi lamu rukuk, lamu sujud, lamu kalau ada penuh orang. Tapi kalau inyo seorang semayang satu ayam tuk itu ndak ikhlas semua. Ya. Jadi banyaklah beribadah kepada Allah karena tujuan awak hidup di dunia kau beribadah itu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah kepadaku. Jadi
agar ibadah, terutama ibadah solat, ada 42 rakaat nan kena buat kojong saya semalam mak. Lepas buat agaknya 42 rakaat. Tu suruh kurang tu. Banyak tu Ustaz. Iya. Pertama 17 rakaat solat wajib. Lepas buatnya kan? Lai. Yang kedua 12 rakaat salat sunat rawatib. Nah, siapa yang melakukan salat sunat rawatib 12 rakaat akan dibangunkan oleh Allah istana di surga nanti. Apa yang boleh Ustaz? 2 rakaat sebelum subuh. Bila masuk azan doa, orang awak menamong salat sunat fajar atau qabliyah subuh. Kadang ada orang bantah-bantah Pak. Nak sama orangnya. Sama qabliyah subuh roja salat fajar gitu junya. Qabliyah subuh sunat fajar itu junya. Lah sudah azan subuh roha atau agaklah Pak le, tegaklah Pak. Salat sunat 2 rakaat. Salat sunat fajar ini lebih utama daripada dunia dan seisinya. Yang Pak doa. Ya, ya sampai tinggal lu. Mana kami kojong buya bulia di rumah bulia di siko bulia, di rumah bulia di siko bulia. Tapi kalau salat sunat suruh di siko di masjid. Ya, kalau salat sunat fajar cako bulia di rumah bulia di siko, bulia di masjid bulia di surau. Saya tinggal di Kuo Pak Ibu sekalian. Kebetulan saya ketua masjid dan imam masjid. Kami susun jadwalannya di imam tu tertibur dan berjadwal, capek dan pay. Jemaah setengah jam menjelang masuk subuh lah di sini, lah di masjid tu dan situ dan semayang sunat fajar di masjid tu. Tapi kalau ndak giliran dan jadi imam do di rumah dan lakukan salat sunat fajar tu. 4 rakaat sebelum zuhur. Tu boleh diatur di situ Pak. Timer ikamat tu. Pak Ustaz, berapa minit buat tu Pak? Semenjak azan zuhur tu. Boleh. Mantap pas tu. Subuh masih mantap ya yo bono ni. Ni ada lorong Pak. Nak capek aja. Lah ke mana? Wah, putih guna di Bali jam tu nya dah. Putih guna di Bali jam 2, putih guna di buat jam 2. Ndak patuh ke jam 2. Itu diguna. Ya kalau subuh lah subuh kamat la subuh bau. Nah. Jadi 4 rakaat sebelum zuhur Pak. 4 rakaat itu 2 salam. 4 tambah 2 lah 6 kan? 2 rakaat setelah zuhur lah 8. 2 rakaat setelah maghrib 10. 2 rakaat setelah isya. Tu boleh. Tu apa tidak boleh? Biar boleh le. Yo boleh dekat maghrib apa? Itu namanya ghairu muakkadah. Selain posisinya ghairu muakkadah. Boleh dikerjakan. 7 boleh tambah 2 boleh apa? 29. Nyampe puluh 2 juga kan? Tambah 8 rakaat salat tahajudnya. Tambah witir 3 seboleh. Boleh. Kalau 8 cukup bisa salat sunat wudunya, tahajudnya, taubatnya, salat sunat hajat dan segala macam sampai witir seboleh. 80. 29 tambah seboleh 40. Tambah 2 rakaat salat sunat suruk. Itu kalau dia masjid. Kalau ndak ada rumah dia buat duha. Jadi buat kalau duha bisa 8, bisa 12. Begitu banyaknya. Itu dia. Kalau lawak kojong dan cendetu bau lawak. Tak masuk orang yang
Abid, ahli ibadah, rajin ibadah. Kira ibu-ibu pekajam sesudah turunnya lain tak? Kadang-kadang lain, kadang-kadang tak. Mana kodok pekajam pun dah tinggal. Kodok tinggal. Lah. Jadi awak ingin sukses di awak ya, bolo ibadah awak. Tu tengok pak di jam tengok tu. Ingin hidup kita berubah itu, apalagi tahajud tu pak. Ya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Pada sebagian malam hendaklah kamu tahajud. Asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Kalau kalian mau tahajud dan angkat derajat hidup kalian kata Allah dan selesaikan masalah kalian. Rompek kemuliaan tahajud mak. Satu, Allah angkat derajat hidup kita. Kedua, Allah bimbing hidup kita kepada yang lebih baik. Yang ketiga, Allah selesaikan masalah kita. Yang keempat, Allah berikan pertolongan secara langsung. Di ibadah kau jadi nganggap enteng. Itu dia. Maka berbuat baik kita kepada Allah melalui ibadah. Yang kedua, wabil walidaini ihsana. Kepada ibu bapakmu hendaklah kamu berbuat baik. Banyak orang gini maafkan nama ayah. Ya. Bolo ayah nama. Kepada siapa saya berbuat baik ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Bapakmu. Kata orang-orang alim, jadikan orang tuamu seperti raja. Kamu akan dapat rezeki seperti raja-raja. Kalau raja-raja kan banyak raja ya Pak. Kenyataan gini kenapa Pak? Kalau ayah kaya anaknya jadi raja. Kalau anaknya yang kaya, anak babu dah nasib dulu. Tukang ngasuh cucu ya mak. Itu ti nasib awak. Ngasih cucu le. Kasuh amak wa anak amak. Alah le amak udah rapi ke mana pai. Apa le ke masjid mak? Ngasuh cucu ya, ngasuh cucu. Nak abi-abi petang ngasuh amak, aku ngasuh anak udah le. Jadikan orang tuamu seperti raja-raja, seperti raja, maka kamu akan mendapat rezeki seperti raja-raja. Bapak Ibu sudah tahu bagaimana kisah Uwais Al-Qarni. Uwais itu negeri Pak di Yaman. Ya. Jadi Uwais kono penyakit Pak. Penyakit ko putih-putih badan ko apa nama penyakit sopak. Ya, amaknya lumpuh. Tuti ko jo mengendong amak atau Suatu kali ibunya berbicara kepada anaknya. Wes, ya mak. Ama alat tu ke mana? Nak pergi ke Mekah mak sedia menunaikan ibadah haji. Le bisa deh wang gaknya. Le nya mak. Le nya. Cuma kalau anak wak kini mak, dia bertanya mak macam tu apa jawapan anak orang. Macam mak ke ayah ke mak. Tidur je korang. Kena. Yalah mak. Sudah menyambut iyo cakap. Tapi kira dia Uwais ke bapong lah cara mengabulkan. Ni namu menyinggung amak ara. Namu melukai hati amak ara. Apa kata Uwais? Dibolilah dia anak sapi mak. Dibuat kandang sapi dari bukit pak. Anak sapi ya kau dipikul kabuki keluar, kabuki keluar. Pagi hari buka kandang malam hari buka, pagi itu tutui salah. Salah. Pagi hari
Buka, malam hari. Tutup. Siapa terbalik je kau. Tutup kau je buka tutup. Jadinya kecek orang gila. Gila kau baca. Masa anak sapi, kandang sapi dibuat dari bukit, halau data-data je nya. Sanang ke strateginya mak ya untuk melatih ototnya mak supaya nyu bisa menggendong ama ke Mekah. Dari Yaman ke Mekah itu lebih kurang 1000 kilo. Kecena pola gak caranya menggendong ama. Nya kalau ama lala tu kau nak bawa pun nak mulai paling-paling sampai 10 kali lagi. Labi pak. Lah ala godang sapi je kau mak tambah kuat ototnya, dipikul tahu. Akhirnya otot dia sudah kuat. Terlatih dia kayak orang angkat besi itu. Akhirnya Bapak Ibu sekalian, tibalah masanya musim haji, digendongnya lah ama acako. Ama lumpuh kok, ini kono penyakit sopak lah leh. Pergi ke Mekah. Jalan kaki mah. Ya. Kalau dari Mekah ke Madinah tak sampai 1000 kilo doh, sampai 5 kilo. Dapat percaya usuk uku seorang so. Ndak amat percaya uku seorang. Sampai 1 kilo lebih kurang Mekah Madinah. Ikut 1000 lebih kurang. Lah akhirnya sampailah dia mengerjakan ibadah haji ibunya tadi sambil menggendong ibunya. Dekat Ka'bah berdoalah dia Uwais Al-Qarni. Ya Allah, ampunilah dosa amak dongko ya Allah. Bongaklah mak cakap, apa dek dosa dan nak minta nak dosa wang nak sabui dah. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah terletak kepada ridha orang tua. Sokatu itu juga sembuh penyakit sopaknya Uwais Al-Qarni pak. Pakai kabar. Bayang apa doa. Tangkik sodok penyakit ya kau pak. Yang putih-putih hilang sodok. Le seketek le dekat tangku kau putih untuk tando pak. Di tetangga kau cek, di ketangku kau cek. Sekarang kelereng putih. Itu dia tando. Untuk tando je enggak le. Sehat total dia. Uwais Al-Qarni. Sampai pulang dia antarkan ibunya. Ini nak bawa suju Rasulullah nak dapat. Tadi antar nama ada pulang nak bawa Rasulullah. Dalam riwayat nak jadi bawa suju Rasulullah dorang. Ya, nak berjumpa dia jadi dengan Rasulullah. Rasulullah pun menyebutkan kepada sahabatnya, kalau kamu nanti ada waktu berjumpalah dengan Uwais. Dia adalah manusia langit. Mulia. Kenapa dia mulia? Karena dia memuliakan orang tuanya. Jadi hidup kita mau mulia, muliakan orang tua kita. Alah dapat apa kebaikan anaknya. Ada orang tengok mak di Metro TV mak. Anak amak dulu boleh mak. Kini kan selama KB kan tak ada anak kan sebanyak itu. Apa anak? Bertiga sampai mak. Anak amak dulu boleh mak. Seboleh dokter. Dokter kandungan, dokter paru, dokter jantung, dokter kulit, pokoknya aja penyakit dah. Nah, ada dokter pak. Seorang sarjana ekonomi. Mana macam itu? Dua boleh anak. 1.000 bayi belanja seminggu lah 1.200. 1.000 membayar seminggu belanja. Berapa bro? 1.200. Cukup lah maknanya. Cukup lah. Jadi berbuat baiklah kepada ibu bapa. Jangan sampai cendok yang namanya ya satu lagi Jurais. Bukan itu lagi lah. Alqamah kau sahabat Nabi yang taat, rajin ibadah, rajin puasa Senin Kamis.
ketika akan meninggal dunia, cenduit muronya menyambu Pak. La ilaha illallah. Nyambu cendulit Pak. Mengadulah orang ke Rasulullah, ya Rasulullah, apa dia cedeko Alqamah kau menyambu cendulit. Tanya ke bini le amak agak leh. Lebi amak agak leh. Lebi amak Alqamah ke ledi. Nyi orang le juga mak. Nyi orang ndak te pernah berjanguk-janguk dah, ndak sen pernah berjanguk amak kau dah. Kau tu. Maka kalau amak le laki wak do nawa amak le kalau lupa tolong ingat mu pe kau amak wak. Macam itu. Pela janguk amak sepuluh amak Alqamah. Mak, anak-anak serang sakarat gini. Kami utusan Rasulullah kok. Apa aja mak? Nak anak dan dole. Nak anak dan dole. Semenjak ini bini yang nak pernah janguk orang dah. Idiklah saya sebatang kara. Amun saya makan sendiri nak. Dulu kau tu nyolong bini ni tak macam itu dah. Selama bini jadi tu bangai. Hati-hati ibu sampai ni selama dapat awak ayah anak tu nak. Itu dia. Anak kalau ndak makmu dah, memaafkan kesalahan anak mak tu dah. Kami apung leh. Suwa ke Rasulullah leh. Pada di akhir si condo sok. Kalau baka pula anak dan ruha aja leh. Biarlah. Lah dah maafkanlah. Saya maafkan kesalahan anak saya. Bau selesai. La ilaha illallah. Ikui la ilaha illallah. Baru berangkat dia. Ya. Jadi macam itu dia. Berbuat baiklah setelah yang pertama kepada Allah dan kedua kepada ibu bapa. Alah dun bertanya orang. Alah dun bertanya orang. Aduh leh. Itu Lanjut yang ketiga. Berbuat baik yang ketiga adalah wabizil kurba, kepada kaum kerabat, karib kerabat, kepada densana awak. Kadang-kadang awak kalau laju menolong orang dan dilu, pak sana nak awak lor. Sana secondo nak makan awak, nak pernah awak apa. Ya. Ada jemaah bertanya, Pak. Boleh tiok berzakat ke adik awaknya boleh? Yang miskin itu yang ajak. Enggak. Sana secondo nak makan awak bersedekah kalau kan tanamu kok rumah. Sana bersedekah. Mama awak tu pergi mensaji. Kan sawung lah pirang. Bawa ke kampung li mati pantau kali deh. Boleh ni kan sawung ancak tu. Boleh ni baju koko ancak, boleh kopi aja ke mama. Mama, datu, abang, kakak, adik. Boleh. Mako zaman-zaman dulu Pak ya. Cina itu akrab orang dulu. Menakan ke betul tiap minggu mak. Cina Rabu kan, hari Selasa sore tu datang mama leh. Assalamualaikum. Rumahnya di, lainnya mama. Siapa rumahnya? Nak rumah le ado belanja kali enggak antuk hari Rabu soknya. Nak nawur mama ai pengujan nak motong ayah nak kau dah. Ake belanja kali untuk Rabu sok beli 5.000 deh. Beli 5.000 deh mama ajak kau. Makasih ya mama. Dek pandai mama cako kemenakan. Tiba hari bayuk bulan bayuk datang dulang satu. Dulang satunya. Dulang ngapura. Apa si dulang tu? Lomang sarikayo. Iya ya. Lomang sarikayo. Banyak macam makanan. Kenapa? Untuk mama. Cina itu je kan. Kini jangan itu lah. Tiba kenikah ya tentunya mama itu. No peduli ke dan sana. Maka kita harus peduli sana awak.
Ini orang nanam berdiri nawa nak tentu doang sana. Wa bizil qurba. Berbuat baik dekelen kepada karib kerabat. Yang keempat, wal yatama. Berbuat baik kalian kepada anak yatim. Siku kali baru keninya Ustaz ya, anak yatim. Kampung tu mak ya, sekali setahun babai piti anak yatim dulu. Kalau kayak masjid tu sekali 2 bulan. Sekali 2 bulan babai santunan 5.000 Pak. Anak kau. Anak yatim kau. Tiba hari ayo kau sekitar 3 juta seorang lah. Tapi di kampung saya di sana itu anak yatim kau sekali setahun babainya Pak. Tapi bapaknya Pak Nape ada pernah sampai 50 juta seorang Pak. 50 juta inyo beli mau badi tinggal ndak ayah mat meninggal 5 boleh kali 5 75 juta. Tapi mau 5 motor agiatan ada neci deh tu lairi pula orang nawaya mati pula layayanya. Mati pula layani lu kan tuan anak nawaya ada banyak lu pitinya. Tu anak kini kan. Jadi awak pedulikan anak yatim. Alhamdulillah di berbagai kampung sekarang ini banyak itu. Ada yang memberikan santunan setiap bulan, ada sekali 2 bulan, ada sekalian 6 bulan. Awak kata apa Ustaz? Sekali setahun juga. Sekalian 6 bulan. Iya, terserah apa-apa. Yang penting ada kita pedulikan. Berbuat baik kepada anak yatim. Kepada siapa lagi? Wal masakin, kepada orang-orang miskin. Kini banyak apal di awal ara'aital ladzi yukazzibu biddin lu. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Apa lewat itu, tapi pelaksanaan ajarannya. Ya. Ada satu masaji tompek dan mengisi kuliah subuh. Jangan sabun masaji. Itu setelah kuliah subuh Pak. Babagin 10 goni 10 kilo tu seorang Pak. Baimbau miskin cakap. Tapi tidak ketika kuliah subuh tu Pak. 10 kilo sekali kuliah subuh, 10 orang sekali kuliah subuh. Bapaknya Pak terbantu ha. Orang-orang miskin sekeliling masjid tu, sekeliling masyarakat tu dibantu. Bali-bali 10 kilo. Ada yang dengan minyaknya juga, dengan yang lainnya. Kini banyak orang berbuat baik kok kepada orang miskin kok. Kalau di Jawa kan ada masjid Joko Karya, apa namanya? Ada masjid yang hebat tuh. Itu sampai ke sayur-sayur kok dikasih. Ibu-ibu tuh kalau pulang masjid subuh tuh dikasih. Orang banyak bersedekah. Ya. Nah, itulah. Ada lagi satu masjid di daerah Dumai sana. Setiap zuhur itu membagikan nasi bungkus Pak. Sehingga orang belum-belum ke masjid. Nasi gratis. makan gratis. Kalau kini kan makan gratis kan anak sekolahnya ya Pak. Awak kan nak dapat makanan gratis itu loh. Itu enggak setiap sholat Jumat atau sholat zuhur ada orang ngasih nasi bungkus 1000 porsi Pak. Kok ala pernah jemaah kau membuat turunnya memberikan sedekah untuk orang miskin hari Jumat umpamanya. Senang gaya hati memakan dokek tu nya. Kan ala pernah buat ustaz dulu tu tiru tak bayar bayar orang miskin kau untuk apa. Atau kalau bisa seluruhnya, kalau ada yang orang-orang kaya kita di sini yang mau ngasih nak kembali jemaah
Saya pergi khutbah dekat Stanung tu, khutbah. Pulang nampak dan pengurus bagi miskin untuk miskin. Ada yang pilih dah cukup dah pilih yang agak ekonomi apa miskin. Coba kan. Jadi awak banyak-banyaklah kita bersedekah, memberi. Amak mana amak amu membayar pada menema. Mana mu membayar pada menema, amu nemo lestar. Amma man aqta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Siapa yang suka memberi, siapa yang suka bersedekah, Allah berikan kehidupan yang mudah. Jadi yang pertama berbuat baik kepada Allah, yang kedua berbuat baik kepada ibu bapa, yang ketiga kepada dunsana, famili, nan kompe kada anak yatim, yang kelima orang-orang miskin. Yang keenam lagi, wal jarizil kurba, kepada tetangga doke. Ya. Ada tetangga doke, ada tetangga Jawa. Kami jauh Ustaz Rusdi berdoke umat. Kami berdunsana, umpamanya ini, itu namanya tetangga dekat. Awak dunsana pula, umah doke lah. Tapi awak berdoke umat, tapi ndak ada dunsana dah. Itu namanya tetangga jauh. Jadi yang tetangga jauh tu, ada juga orang yang mengatakan dia tetangga dan jauh-jauhnya. Sampai puluh kokin, sampai puluh komen, sampai puluh itu. Tapi ada ulama mengatakan bukan itu maksudnya katanya. Yang dimaksud dengan tetangga doke dan tetangga jauh itu adalah yang ada hubungan famili dengan kita. Itu namanya tetangga dekat. Jo tetangga kau harus balik elok ya mak. La yu'min ya Nabi. Tidak beriman. Siapa yang tidak beriman Rasulullah? Yang tidak beriman itu adalah orang tetangga yang tidak aman tetangga. Kadang-kadang menyakiti. Sombong ono pelonnya. Wangi itu tetangganya. Umat tapi jalan. Ada yang pendek kain-kain dipakai tetangga cakap. Dan yang pendek bagian dalam negeri pula. Lu nanti nama bagian dalam negerinya. Itu dia. Ini ampe-ampe lu bagian dalam negeri itu situ. Kayak pakai orang. Itu wangi apa nyoma? Kata Imam Al-Ghazali ada 10 orang cowok bertetangga. Saya ambil sikit aja. Kalau kamu bertetangga, yang pertama berjumpa ucapkan salam. Salam. Sudah itu kalau kalian baik koma tetangga jangan terlalu lama. Kadang-kadang koma tetangga orang nak tanggung-tanggung lamur. Tepapun di sabu isi tu deh. Tunggu ya nak bang dan pergi koma tetangga orang tu. Jom ampe pai le. Yo anu mau pulang bo. Mulai sabun je katanya. Tu nak mulai sabun orang buat sabun lo. Ya. Yang kedua, yang berikutnya, jangan terlalu banyak bertanya. Ya, Pak? Jangan terlalu banyak bertanya. Urusan-urusan pribadi orang tetangga jadi tanya melaku saudara itu. Ancak sopa kalian kemadi. Bapak wali kok. Konten kau tu kredit. Bapak kau nak bayu. Bapak tinggal le. Bapak DP batang. Apa dia tanya melaku saudara tu singgung orang nak ro. Boleh ya. Jadinya banyak-banyak tanya. Di rumah menantu kaliannya. Seumah kaliannya menantu dia. Sepewuk kaliannya. Sepewuk lo tanya le. Secik pewuk kaliannya tak apa. Apa tanya melaku? Jadi dia mintu dia orang mencakap banso na apa juga teh. Tu berbelanja menantu akaknya. Kita kau halal.
Ada. Situ dia masuk. Situ dia kau. Nantu dia kau cando jurunya kau ndak pernah lanjut do. La ilaha illallah. Ada bercitong sodo. Kayak tetangga datangnya kau. Lah direkam lah. Dia tetangga jago. Lah direkam. Isu pailah ke tetangga lain belum le. Mana lah kak? Pulang lah. Jangan pulang lu ada cerita kau. Alah le. Tapi cerita kurang dah. Cerita kurang. Lah sekampung tentu jadi. Jen lama-lama jen banyak tanya. Sudah itu kalau tetangga wak kau sakit jonguk tetangga lo. Jangan sampai ndak berjonguk-jonguk dah. Tapi menjonguk tetangga awak sakit, gembirakan dia. Jadi periso-isonya pak, ibu ya. Apa mak nak sakit mak? Iko dia sakit boleh kong kak. Mandiang sanu tu patang ceneko tu sakit mak. Jadi itu wanu tu sakit, nangu mandiang tu naik tensi kali. Atau ada orang tu kuwi mak. Apa ni cenai kau bono kuwi kau pucik le ha. Jen polos biasa produksinya tu pak. Pindah di produksi di Budia kan produksi di Jerman dan apa nampak apa sabui deh. Apa ni sekuwi kau bono kau apa pucik le ha. Namulah orang sakit kan. Kok kuwi bono, kok pucik bono, ikon dah sakit kau. Pesemangi orang dah tu. Semua terlibat kan le. Macam itu tu mak. Jadi kok kuwi bono, kok pucik bono, jenis sabui. Tu kita tahu dengan mama ya. Kok menyangkut orang sakit, so jan polos, bayinya semangat. Ikon tak cenderung orang sakit, cenderung orang. Semua terlibat kan le. Bersemangat deh mak. Ya, jadi jo tetangga ko awak ndak ajan sampai bermusuhan. Mungkinlah pernah pak menunggu cito seorang ikut nyalanya apa be dengan jatah mengaji kau Ustaz? Hah? Nyala azannya? Biar kali kan? Itu dia. Hah? Lebih kaitan apa ya? Itu tergantung kaji bawah. Jadi tidak apa-apa, nantilah kita apakan yang kisah tadi itu ya. Jadi berbuat baik kepada tetangga, baik tetangga doke maupun tetangga jauh. Kepada siapa lagi? Wasahibi bil janbi, konco pelangkin. Teman seperjuangan, teman sekantor, teman seperjuangan, teman satu kos, baik kayaknya. Minjem biti kawa baik. Ini kadang-kadang minjem aja omongannya. Sudah minjem dah baik leh. Patang le sapu ada kena sapu ada le kan? Itu masalah yang timbul ya. Jadi berbuat baik lawak kepada kawan, konco pelangkin. Kawan yang baik adalah bukan kawan yang suka memuji, tidak. Kawan yang baik adalah kawan yang mau mengingatkan kita. Ya. Nampak oleh Musaji oleh ingat pula. Lama apa sesama Musaji kok. Atau dingin. Kalau muji-muji jo kawan nak elok kawan dulu. Wasahib. Yang berikutnya wabnis sabil, orang yang dalam perjalanan. Aduh kamu kehilangan piti bagi paknya dalam perjalanan, piti hilang. Tapi hati-hati jo awak sama gini kau banyak modus. Hilangnya piti sana nak memanci piti awak kai, pura-pura macam-macam kan? Ada orang yang kehabisan bekal, bantu. Yang terakhir adalah wama malakat aimanukum. Ya, kepada hamba sahayamu. Ndak tahu hamba sahaya kini pembantunya, karyawan pekerja awak, tolong berbuat baik kenya. Kenapa? Bayar upahnya sebelum keringatnya. Ada kejadian tu Pak.
Apa orang memanen sawit kok Jawa Pak? Ya, kebetulan sudah bawa dari Jawa. Bapaknya Pak ini panen sawit 3 ton. 3 ton bapaknya Pak piti gajinya ro. Ya. Pailah komando samang aja kali minta upah panen oke apa? Ahad ya, Ahad. Ahad kau masuk ya, Ahad. Lapan lagi Ahad, Jumat suak. Lapan lagi Jumat, Rabu so ya, Rabu. Ala putih terang papajer deh. Permintaan ada pendapat. Padahal memanen nak ketek kojol Pak. Nah, maka berbuat baiklah kepada pembantu awak, karyawan awak. Kalau perlu, olong kau yang keringat oleh baiklah. Ya, akulah 10 macam berbuat baik kepada manusia. Itulah yang kita sampaikan pada pertemuan malam ini. Mudah-mudahan pada pertemuan yang akan datang kalau diizinkan Allah, kita akan berjumpa lagi. Mari kita tutup pengajian kita dengan berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Auzubillah. Apa ya? Aduh jemaah awak aku bersedekah nasinya ke awak. Cuma untuk hati nama keluarganya almarhum. Banyak. Tolong kali berdoa kali. Iya banyak. Hah? Sesuatu alam bah. Iya. Kalau lah menjadi doa kaji jago kali gua. Allah kita berdoa untuk yang sedekah pada malam ini dihadiahkan pahalanya untuk almarhum Bapak Baharudin bin Lisut, almarhum Bapak Haji Idrus bin Miajin. Ala hazihin niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha jamil awai wal afat, taqdi lana biha jamil hajat, wa tutahhiruna biha syai'at, wa tarquna biha innaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha asal ghayat min jamil khairat wa bil hadi wa mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermohon kepadamu ya Allah. Kami bersedekah pada malam ini saudara kami ya Allah, untuk almarhum Bapak Baharudin bin Lisut ya Allah, untuk Bapak almarhum Haji Idrus bin Miajin ya Allah. Ampuni kesalahannya ya Allah, terangkan kuburnya ya Allah, bahagiakan mereka di alam barzah ya Allah. Berikan pula kebahagiaan kepada jemaah kami ini hadir pada malam hari ini ya Allah. Sehatkan semua jemaah kami ini ya Allah. Mudahkan rezeki kami ya Allah. Mudahkan pula rezeki orang yang bersedekah pada malam ini ya Allah. Kabulkan segala hajatnya ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina, Allahumma sallim ala jam'ana, Allahumma sallim ala jam'ana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma pilih hayyina wa mayyitina wa syahidina wa aibina wa kabirina wa zakirina wa unsana. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.